Bangladecór hókumotor torfóttu Ruáingga ókkolóre Arkanor mazé wafes di no faredde inor babote perecani zahér goredde inor kessú hóbor loi. Ar NUG de héndilla honó hámar TNM or torfóttun hás gorí enar military cíyar foijjonto ári felaibálla kucíc goredde inor kessú hóbor loi enar. UN Secretary General or torfóttu hás gorí enar Bormar bútore maramari, kún hórafi beci ói zargói de, háwai hámla goredde, inore rukibálla aros goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Bangladec loi enar héndilla UN UNHCR loi mili enar Arkanor mazé ofis banibo hoiyé de, hínor babote nakamiyab óiye de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Bangladecóttu héndilla Arkanor mazé fáñc ókkol fargarar de héndilla kessú Bangladec ókkolore, Bangladecor manúic ókkolore gireftar goijjé de, inor kessú hóbor loi. Héndilla Mog bagir torfóttun zibá military council asé, íbaye Mog bagire dec Arkanore diyanot giyói de, inor babote hás gorí democracy banaibálla Mog bagiye kucíc goredde, inor kessú hóbor loi asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, mukum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 5 tarík 4 mac 2000, 5 tarík 5 mac 2025. Mor ador bái, hás gorí enar Bormar bútore héndilla military torfóttun héndilla Arkanore Mog bagir átor mazé di saigói baade óite héndilla Ruáingga ókkolore dibolla buli hoó enar, yar agottún héndilla military loi enar, NUG loi enar héndilla Bangladecór Hussainor torfóttun héndilla Prime Minister or torfóttun dibolla hotábattára hoilé thaim inor mazé, ehónor thaimor mazé héndilla tarár lobe hoilé Arkanor mazé fózza de ze maramari lorai ókkol solodde asé, inore bondo goredde nolla buli hoó enar. Héndilla Ruáingga koum ókkolore wafes Arkanor mazé donnan cúndor no óibo buli hoó enar, héndilla tarár torfóttu hoódde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Mog bagir torfóttu zodi osor Ruáingga ókkolore loibo buli hoilé ehónor thaimor mazé héndilla Bangladece tarár loi hotábattára hoói héndilla Ruáingga ókkolore wafes di no fare kiyólla buli hoilé no hítara ekkán Bormar ekkán aththó aththó honó ekkán document no dedde nolla buli hoó enar. Aró zodi nizor Arkanor mazé koum inore loi zai enar, Ruáingga ókkolore loi zai enar, aró matta genocide goribo buli héndilla Bangladecor torfóttu dhore héndilla hóf goredde dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla aró matta genocide gorí zodi Arkanottú zodi Bangladecor mazé foóñsai de zodi hoódde óile aró muckilatot fori zaibo de nolla buli hoó enar. Bangladecor torfóttu héndilla Arkanor mazé no dibo buli hoó enar, héndilla tarár torfóttun elan goredde héndilla yó dehá zar. Mor ador bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bormar mazé héndilla ehónor thaimor mazé zein cóor ókkol military ttu kobza gorí felaiyé de asé héndilla NUG de héndilla TNL or torfóttun, ar hás gorí enar PDF or torfóttun zein mariyana cóor ókkol kobza gorí felaiyé de asé military hókumotor torfóttun. Inor babote hás gorí enar Cinar hókumot loi miliyana héndilla military torfóttun aró matta dusra bar zaga zein cóor ókkol kobza goijjé de asé military ttun inor wafes loibolla buli hoó enar military hókumotor torfóttu kucíc goredde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla NUG torfóttu juab diyé de, zodi wafes zodi héndilla zodi cóor ókkol kobza goijjé de inor mazé wafes zodi hámla gore zodi hoódde óile military cíyar foijjonto ári felaiyum, zedún Bormar bútore party bainné de asé, fottí uggwá party join diyé enar mari enar military cíyar foijjonto ári enar felai dibolla buli hoó enar tarár torfóttu kucíc goredde dehá zar. Aró din bodin héndilla lorai ókkol, hámla ókkol barai felaidde héndilla yó dehá zar. Ar military torfóttu háwai hámla goredde nan, bondo goredde nolla buli hoó enar NUG torfóttu fura duniyare aros goredde héndilla yó dehá zar. Mor ador bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecóttu kessú manúic ókkol héndilla kessú Sitangor ar kessú óilde héndilla Kosbazaror eriyar kessú manúic ókkol héndilla ehónor thaimor mazé barisar thaim, borsator thaim de héndilla nolla buli hoó enar, al các gorí enar manúic ókkol solafira gora fore de héndilla nolla buli hoó enar, Bormar mazé héndilla Arkanor mazé fáñc ókkol fargaraibálla buli hoó enar, cót cót bosta foijjonto héndilla Bangladeci kessú manúic ókkole jaáñs loi enar, but loi enar héndilla Bormar ókkole fargarar de héndilla manúic ókkolore hás gorí enar Bangladecor fulicor torfóttun ziba Muhammad Rashid buli hoó enar ziba fulicor zimmadar asé, ibar torfóttun héndilla gireftar goijjé buli hoódde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte ibar torfóttu hoitó sáñte zein mani manúic dóijje de asé, kessú óilde Kosbazaror bútore Thennafor eriyar kessú, ar kessú óilde héndilla Sitangor manúic buli hoódde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Arkanor mazé zein fáñc ókkol foóñsar de asé, iín beggín héndilla Mog bagir átor mazé foóñsar buli hoó enar héndilla Bangladecor fulicor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Mor ador bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar héndilla Bangladece UNHCR loi miliyana hás gorí enar Bormar bútore Arkanor mazé héndilla zero point or eriyar mazé hás gorí enar héndilla Arkanor bútore ofis banibálla buli hoó enar, international ofis banibálla buli hoó tarár torfóttu kucíc goillé, lekin Bangladecor kessú héndilla zimmadar ókkol, montri ókkole nakamiyab ódde héndilla dahá zar buli hoóinar, ar Bangladecor uore héndilla musibot fori zaiboi de nolla buli hoóinar, hás gorí Bormar mazé ehónor thaimor mazé hás gorí Arkanor ekule ofis bana no saibó buli héen endilla tarár torfóttu inkar gorédde dahá zar. Ar muúntu aiyédde búthor mazé zodi yátoba honó uggúa thime zodi zite, yátoba Dhaktor Yunuse zite, yátoba BNP, yátoba Jamat Islam, honó uggúa thime zodi zite ré zodi hoódde óile foroborti ze thimottu zitte hítara mani ki ofis enan foroborti mocora gorí anar, parliamentor mazé mocora gorí anar ham enan gorí zaibó buli héen endilla Mastor Rahmanor torfóttun elan goijjé de endilla dahá zar. Aró sáñte sáñte Bangladecór mazé honó thaimor mazé kessú maincé zodi Arkanor mazé ofis banibálla kucíc goilleyó, ar kessú manúic héndilla Jamat Islam óite aró oinno oinno zati ókkol héndilla Arkanor mazé ofis bananna cúndor no óibo buli héen tarár torfóttu inkar gorédde nolla buli héen búthor babot, búthor baade óite héndilla mani ki ofis ókkol banibó buli héen héndilla Dhaktor Rahmanor torfóttun elan goijjé de endilla dahá zar. Morador bái, ar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore héndilla kudurotir musibot ónor baade óite tokoriban héndilla militarir torfóttu hawaiya hamla goijjé de héçe bútore 250 bar, 250 bar héndilla hawaiye plane loine, jet loine, helicopter loine hamla ókkol gorónor duara fottekkán cóoror mazé Rekan Preni, Cam Preni, Kicam Preni, oinno oinno aró zedún plane ókkol asé, dháin ókkol asé, beggúnor mazé héndilla hamla ókkol gorónor duara héndilla manúic ókkol tokoriban 2500 uore foijjonto manúic ókkolor moot óiye, héndilla pablik ókkol mori giyói, aró héndilla beci beci manúic ókkol gáil óiye, héndilla 200-or uore foijjonto héndilla manúic ókkolor gór ókkol héndilla hamla gorí, héndilla Mog ókkol táke de, ar hás gorí oinno oinno party hátiyar de ze héndilla gór ókkol báñgi félaiye buli héndilla militarir torfóttu officially elan gorí de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte UN or torfóttu kulli total hísab gorí ehónor thaimor mazé hawaiya hamla gorédde inore bon goríbolla buli hoór military zibá power ore thíkaibálla kucíc gorédde asé, íbare hás gorí bon gorí anar decór bútore zedún héndilla hátiyar de ze party ókkol asé, beggún loi mili zuli anar, public loi mili anar, hás gorí meeting or sáte héndilla boithok or sáte mamalar hól gorí anar, Bormar bútore héndilla democracy hísab gorí solanan waja óiye buli hoór, ar hás gorí fura duniyaiye Bormar uzu nozor donnan bála óibo buli hoór héndilla UN Secretary General or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morador bái, hás gorí anar ehónor thaimor mazé Arkanor bútore te héndilla Bormar bútore aró oinno oinno decór mazé héndilla midiyar odde ar oinno oinno siyasotdar ókkolor honó dam nái de héçe bútore hás gorí anar Borma óilde ek lombor héndilla China, Russia, tar baade honó haban héndilla Vietnam, aró héndilla honó haban Jordan, aró oinno oinno bout dec ókkol asé héndilla honó midiyar dam nái, honó siyasot ókkolor dam nái de nolla buli anar din bodin héndilla government e manúic ókkol, government e héndilla zetará mani ki government e ulda hotá hoiye zodi hoódde tarare fouran héndilla midiya ókkolore gireftar gorédde héndilla yó dahá zar. Morador bái, hás gorí anar ehónor thaimor mazé Arkanor bútore zibá Mog bagi asé, íbaye hás gorí military hókumotor torfóttun héndilla Arkanore Mog bagire gosá donor fore, hás gorí Mog bagir torfóttun aró matta noiya babe héndilla dusra bar democracy hísab gorí banai ene héndilla dudilla duwa kanunor uore hás gorí anar Arkanore héndilla honó haban kanunir torof loi zaibálla buli hoór, ar Arkanor bútore democracy goríbolla buli hoór, tarár torfóttun héndilla meeting or mazé pass gorédde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí Arkanor bútore ze honó ekkán sis zorurot lage, ín zodi hoódde tarár mani ki joldi tu joldi héndilla baáror dec loi ene, dhákor dúkor dec loi ene héndilla business ókkol gorí anar, hás gorí Arkanor bútore torokki goríbolla buli hoór, ar rasta ógera, ar bridge ógera báñgi giyé de inore noiya babe banibálla buli hoór, ar hás gorí tarár torfóttun héndilla meeting or mazé kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Ar Rohingya ókkolore yó zodi military de NUG ye zodi loi zaibó kobul háileyó, Mog bagir torfóttun foroborti tarare loi zaibó buli hoór héndilla tarár torfóttun hoódde héndilla yó dahá zar. Morador bái, hás gorí anar aijja ar hóbor óilde eddur, onora faredde video share goríba, take fottek uggwá báiyor hásá zinda gorí anar. Onorattú zodi bála lage zodi hoódde, Arsa News TV mazé uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.